tipra sarangni sri sitini kaisa sinimung huk khlai jathai narokno tini phunuknai bahai ke tabuk bo tini tipra sara huk khlai sawi tong aboni bisingo jong tini South Tripura Shantir Bazar o jaga phai sapaijak thaio jong o jaga nailenai koyekta huk narokno tini tisawi phunuknai bahai ke o jagani lukurok hukno tabuk bo huk khlai salai tong Hi everyone, hanimung Sujit Tripura norokna haino hai lamsugo ani YouTube channel lo norok tabon nugui tongnai norok nang tini kaisa different place jene sini Tripurani tabuk bo sini Sri Sitini lukuni sini Tripura sarok bahai ke huk khlai sawi tong hugo tamo khlai sawi tong eba khaba kaisa huk khlai mane busuk jora ong busuk bisi ong aborok joto detail na norok no tuyang tini tisai phunuknai norok nugui no manna ang tabuk Shantir Bazar honi mana abo Shantir Bazar South District o Shantir Bazar South District ni kaisa kamio kaisa kamio sopaika kamini mungo obisang manja ane logerok jara tongnai borok loge rikha engka narok nuwino mankhana yango already borok je huk khlai tongmani kabangma hugo maisimiya o jaga nini kabangma mui thairok kaijak tongo aborok bo tongo norok nugna belana naithothok tabni hingka sini Sri Sitini Hindi sini thangnai lukurok sini okra chakra rok kabangma rokno atike hukrok tangi salai tongmani yango ani uklugo norok gaireng bo nugui mankhana gairengo tongwino huk murok layo belaino tongthogo tamni hingka je tamite natural jeta natural hugo tasuk jong tabuk to joto sarni mani mangse jong Agartala Hindi Likchomoni rogo thangke sarni mani be muirok joto sarni mangse phekba je hugo je kainai eba khaba hugo je muirok mannai abo maximum no sar kurino hni mano inka sini je health ni bagai abo bo belaino chao tini ang norokno chaitongnai koyekta huk Shantir Bazar eba South District o khobjaknai o thaini huk rokno norokno tisagoi phunungmani norok jara nugui tongnai tabuk norok nugui no mankha abo kha sadungbo belaino tungjak abongko gairing hunjago o jago sini gairing tongnai rok gairing tongoi borok huk murungo inga borok baibo sung tini kok sanai borokni khuktibo khana lainai borok busuk jorani simi o huk khlailai tong bo jorani simi khlai norok uklugbo nugui mankhana kabangma muirok tongo ganagini mairok kaijak yango motamoti huk turbai khano taibo kabangma huk tongo yango aborokno norokno tini phunungnani chaitongnai phiya khba jong o gairenga haboi gairing norok nugui no manna sadungni o jarago yango sini yong burino huni mano borok Sri Sitini kabangma jorani simi borok o jaga huk trok thairok khlai tongo kabangma mui kuthung rokbo tongo phiya khba o jaga mokano bango belaino abohai so borok baibo sung kok salainai taibo tini chongkha norok jara nugui tongnai tabuk o video norok joti like joti video na sajakhe norok subscribe khlai roi mano tini norok no chongkha kaisa different way sini je Tripura sarongni Sri Sitini kacham kaisa norok no phunungnani chaitongnai karon kabangma borok rokno hoitoba poi thangbai khana habini bai norok no try khlainai norok bo naidi taibo je huk rok tongnai abo norok no phunungnani chaitonga aw khapani takutai bukhuk hingke tabuk sung o je thai Shantir Bazar ni norok nang tini saka norok nang tini sini Tripura sarongni Sri Sitini sini thakusong nanasong dadusong borokni khuktui khnakha huk khlailai salai family agini sini Tripura sarok phiya khaba tabungni je sini sikla rok kabangma lukurok no saimia hukni byapare ba khaba huk bahai ke cha abosung kebo saimia gasung tini phai sopaikha basically ang norokno tini o video phunungnani bagai norok jara nugui tongnai chung tini phai sopaikha Shantir Bazar ni kaisa o thai ang thaini mung tago mayakho abo to borokni khuktibo khana layono borokni khuktibo khananai borokni o huk bahai ke khlai bo jarawa khlai busuk jarani bagai huk rok khlai borokni khuktisong khanawano inka puilauno ja norok nugui no manna yango sini ani yong ni boyasni eba yong ni bisini hai sini borong kanang tongo borok busuk kosto khlai huk khlai tong bini khuktino asung khana layono inka puilauno nini mung sono kisa sai khana roga diyong ani de Kandari riyang acha inka norok busuk jora romoi o huk no khlai phai akin Phagon Chaitro na chung thayo Phalgon Chaitro go huk khlayo busuk bisi kakha o man norok huk khlai phai mani akin bo ham phukhe bo beshi bo
Hah? busuk bisi kakau huk khlai tong mani Boleh ke Delhi le khemaya bosi le 5 বছর waya khenai 2 বছর waya khenai 3 বছর waya thik kroi na ke thik khemaya bo huk no khe to cha pho khe phiat nai nau ke bo huk bai ma cha ya le ke tu ba acha khe tak lai pho bo ham phoi mon ta te wo chung bo khe phan si are khe khemaya ke norok ni hugo khe tama manthok tama kai khan norok taklai bisi yo ake mai kayo khoklu kayo chakma kayo konda kayo thai kayo sibai kayo bono ha acha le kroi engka o norok je hugo kai mani tabuk je mai rok abo norok bo bisio ranai ba bufruk ranani jora bo ke bo tin mai ke kancholi ba ke mai to agon sabon mas ho odde paita chung maranai acha sabon mas ni ganarata ka tamai engka tamo mani o norok to gairing rogo tonglai phayo abo haike phiakba tabuk ni kabang ma sikla rok serai rok abo asuk gairing rok huk rok kuno se saimiya borok engka abo no ke nung tamo sana musuk ake ma bo gairing ro bak ma bo trai pho phainai hukra pho phainai no ha bole hukra pho tung trai pho tung no ha trai tung he trai pho phainai hukra tung he hukra pho phainai se bola engka norok o jagao no tonglayo horo bo tong horwal tung ya chung horo tong ya sala simi tong acha engka o je gairing ni norok je huk khlai je mai rok mannai ebe khoba je mui thai rok mannai abo khe norok bazar rok phaloi je rang mannai abo bai norok ni songsar ebe khoba nukhung choloi di thang ake thai ke bu chole nai thai ya ke chole ya bola thik roi thai ke bu sas nei pha chamayo thai ya ke pha chamaya na ke bola thik roi thai nei thai ya sia khol chung engka chung ang je khana mane sini thaku songni thani eba kha sini okra chakra rokni khugo gairing rogo abo hai huk kai frok resab layoi musalayoi abo hai khlai layo abo no kisa sono sai khana rograti karon chungbo sina musu karon kabang borok sai mi abo chak mai ne le chak o chak mai le chak mai ya chung ba mai ya le dikhe chak mai ni mane emne to hukro khlai khe resab nai rokhe resab na to mane hukro khlaioi hukra pho phayo chai pho phayo akono chak mai ya le chung ba chak mai ne le saw je resabi manna hingke resabi mano chak mai ne ba nya ki phu na ro bu tui mo bro chak mai na ko ong ba chak mai ya le acha gabono norok khana bini yong buri ni khokre ha abo ke noi ke buti nak mo bo buti nak mo ban hale ke abono belai no nangmane kogrok sai khana rekha tamin je tabo kabang ma borok rok na borok sai miya na ke kabang khana mani ba age osini dadu songni khoktoi nana songni khoktoi atike gairing rogo tongkhe borok huk hokto tino resab layo musui layo atike tongthong layo keba kham rok tamui tong layo inke abo tongnai tongo fiakaba tabuk turuk khe aborok ba asuk kamai thangoi huni mano sini sri sitini asuk kubangma naro nuguyu manna borokni gairing busung naithothok norok na bang phunugano gana gini norok nang yango phunungnani saitongnai yango taibo halap kusuk tongo uklugo abo hai taibo lamago busung man gairing rok mankhe abonang norok na phunungnai naitongni abono khabani takhotai bukhuk chung kaisa huk nokhorkha ba kaisa hukni simi nokhorkha kok saka te kaisa yango hugo tongna gairing tongo abo thangnai belaino tamhinde abo bo lama ngasu kaham keno sai malia yango iko scooty bai tongo ani loge tongo ani kumui tongo chung phailaija ga taibo huk rogo tongo biskangni lama go thangtotui o lama bike khorago thangai nokhor napho hingka chung huk rogo taibo thangnai biskango tai koita huk klai abono chung nainai norok nobo phunungnai naitongdi
Padi ang tabuk hukni tolao kho skao to tabuk bo soyo kho tolao no tongkho tabuk turuk turuk skao kanai norok no phunu ganai belai no hala babo kusuk asukni kusuk norok naidi huk busuk kusuk abo norok naidi busuk jorate kusuk asukni abo kotor huk ang nugyo kho thangnai sal rogo norok no phunungnai joti hugo muruknai joti borok rok tongkhe abo no phunungnai norok nui no manna busuk belai no naithothok o jagao maybe abo kata longnai na huk pura lengjak halap kamani norok no skao tlangai phunugano taibo norok naithukjaknai maybe o huk kaimani tabuk mai asuk katal huni mano o huk hingka asuk o huk katal nongnai phiakaba phadi jung thanglai kok salainai je o huk kainani borok bai bo bufru kaikha bini kheta mo experience tini norok no kok rujak যেটা নর নুই তং নাই নরক না তং তিনি হুক ফুনুক নাই সিনি তিফরা sarangni sri sitini bahake huk kai tong heba khaba tabuk bo gabangma borok rok huk kai no borokni nukhungno thangui tongo borokni hukni je mai manmani o hukni mai baini simino borokni langmana thagui tongo borokni nukhuk norok nugui manna ang tabuk belai no kaisa hathai kuchuk huni mano norok no phunungno ang asake hatai kusuk ang tabo onek kusugo tongo tini o jagao je Shantir Bazar sub division ni phadi hingka norok no phunugano norok bo log tongdi I hope so norok bo sajagano o video no nugui tamni hingka norok ni bagui no snam mani asuk naithathok je huk sini sri sitini je sini okra chakra rok ni khukti khnagai phaimani phekaba ang tini phaioi ani tamo experience abo bang norok no sai khnarnai norok bo sadi comment box khlai je norok bahai mato ang tabuk asukna belakna kusukma norok naidi nugui mannai asukna halap kusugo tongo ang tabuk angada uko yangono naidi nara busuk hate kusugo tongo ang tabuk yangono sini je hukni malik jung bono nuhorkha botai kaisa hathayo phekaba jung lama saimiya kho hukni lama saimiya ongoi jung ta kaisa lamati ma phaika belaino hathai kuchugabo norok naidi belaino khasrango takute bukhuk o jaga phai je asuk naithathok sin je o hugo phai hingka jung kok salainai chaitugui tongo je o hukni nokphang hande ba khaba o hugo sabo tong o hukno sabo muruknai jung tabukbo maya kho hani bai jung chaitugui tongo bono made manka borok boda jung biangti mathanai ko jung hingka maybe jung ulta lama phaikana hani bai jung tabuk yangti man rokhalainai na hingka bot tabuk tai kaisa hathayo bising rabar bagan bo kaijak actually abo nainani belaino o jagao hukrok norok nungnai naidi busuk belaino naithothok honi mano o sin je Kathalia honjago je o amchai taminte Shantir Bazar ni o area ni Kathalia o area ni jung saimano norok bo saimano huk kai sanani busuk tap tamon hingke borok joti after 5 year bisiba jorani agulo kaisa hukni place eba khaba huk khlaimani hapungra borok change ma khlaio hingka so borok kaisa taminte kaisa hathayo 5 বছর অন্তর borok change khlaite isa borok o jaga huk kailayo mai kayo hugo taibo nana rokom hukni thaisungmu tongo moka kayo kobangma tongo abo haike dal bidal jamung nongmong gana gini abo hai gesung tabuk turuk khe sung nokhornai norok naidi busuk tola tola go sung tabu nokhornai o jaga go tolani pore tai kaisa hapungo ongkha borokni gairing hingka sung tola go nokhornai nokhorui jung chaitongnai borok bai kok sanani borokni o huk kaimani borokni experience rongno jung sini camera go capture khlainani jung try khlainai tini norok naidi je o hathai busuk kusugo ang tabo busuk kusugo tongna norok one suinadi totally ang pura lengei thangka ekdom ang asuk hathai kusuro konodin kayokho suddenly norok no to thangnai sal rok Agartala area rokni block rok simse phunugona ba norok no Agartala amchani simse phunugona engka
जों tabuk ko ঠিক আছে जों माइने borok bai kok salai na norok no phunung mai log dong nai di norok busuk kotor huk o hukni malik bai kok salia because nokha belai sumjak naidi norok nokha belai sumjak ji kono jora wati phai mano ar tasara o borok tai kaisa hathai ase norok naidi busuk hathai tola o abo o tola ni simi thangoi tei sattai kaisa hathai thangse borok bai kok ma salai nai borok already o jaga huk tangoi tongo naidi norok norok hoyto nugui miya na long distance huk tangoi tonglaio hingka tei kaisa hathai thangoi borok bai kok sanani belai no already ang lengjak o halap kamani asuke kusugo halap hingka tolago sini scooty bo tongo abo bahani bagi bo risk songjak song scooty ni bepar scooty lock khlaijak gya gana gini nokhabo belai no kosom hingka je kono jorago watui nobar phai mano nogobo ma ki filnai jorani bisingo hani bai song kok salia naidi norok o nokhabo sumi phaija so abono khabani takotai bukuk song norok juti video no sajake channel no subscribe khlairedi taibo abo haike ang norokno katal video phunuknai katal video norokni bagi snami to nai tini to norokno hook rokno phunukha eba khaba o hook bahaike khlaitong sini sri sitini aboni norokno kokbo khna rekha hook je hook tongnai abo thangnai sini agini jokni je tipra sarakhoni mano borok atikhena khlailai sabai phai tabukbo khlai tongo even gonda sora rogo telia mora rogo abo hai area rogo sung nugo so abono sung saitokha norokno phunungnani bagui je sung mansak tini try khlaika I hope so norok bo sajaknai video no jodi sajake norok subscribe khlairedi like khlairedi share khlairedi jate kubunni borok rokno bo abo phunungnani kaisa save khlairedi jate borok bo nugnai thei chini je tipra saroni hook khlaimani tabuk bo bahaike tongkho thangui tongkho hunei mano bahaike borok tabuk bo ase halap kotor khe hook kailai tong norok abo rokno bo norok phunungnani jaituk di norok na ang phunungnani try khlaika phainai sal rogo norok no atikhena taibo blogging ro video ro norok o channel lo nugui mannai hani bai channel na subscribe khlairedi tai jesung mansak norok like khlairedi share khlairedi tai comment khlainani tapok di tamani comment is most important joti norok comment khlaikha belai na chanai so khabani takotai bukhuk norok no phunukha so tabuk sung himlainai joti lamago joti abo haike gana gini joti hook rok nukheto nichoi norok nang footage tisai phunungmani try khlainai so o hook ni simi tabuk nokhonnai tamani hingka wati bo phainani jora jong nogobo kifilnani nangnai so nokhonnai naigana lama ro joti malaikhe norokno taibo phunungnai loge tongdi nai tongdi abno khabani takotai bukusang narokno tini belai no naithok khe hukrok phunukha sini sri tini tipra sarok tabuk bo hukrok khlai tongo actually atikhena narokno ani phainai sal rogo abo haikena taibo katal video ro ani youtube channel lo nuknai so puilano subscribe khlairdi je kong narokno samani tabo wati phaijak wati ni bai sing kusajak so actually kathaliani simi birchondo mono tei khlaioi jong holy cross tei khlai phaile जों yang tei tabo bogopha nokhornai bogopha bo kisa samung tongo hingka bogopha tiklai santir bazar tiklai bichonno mo tiklai nogo thangnai pheka ba tabo wati phaimani bagai जों o jaga kasalaijak ukulog narok nugui manna tabo sini riang tipra sarangni riang bosongni lukoroni gaireng nogrok जों narokno tini phunungnani chaitokha tabuk bo sini tipra sara bahake hook khlai tong busuk hatai kuchuk rogo hook khlai tong
hugo tamo tamo ma inke je huk khlainai rok bai bo no kok sai no rok na khana rekha belai no naithothok bokha tong thogo specially tamni inke jini borok rokni jini sri siti rok no tabuk batike thangui tongka borok no nuke kha tong thogo inke phainai sal rok atikhena norok nang tebo katal katal video rok phunungnai blogging rok norok no o youtube channel norok na phunungnai gana gini norok jara nugui tongnai norok na abono koinai kuti norok abo haike video naina mujuke please subscribe khlairodi tai jotona bela kena hamba yafaro wati phai tongo wana laijak song bahike nokhonnai o jagane simi theka norok atike jeti katal video norok naina mujuke channel na subscribe khlairodi tai ani loge kumui belai no loge recap kumui no bela kena hamba yafaro sonjoy no bela kena hamba yafaro bolok belai no help khlaimani bagui tai norok फाइनाल सालरक आतिके भिडियो नायना मुजुके आसुंग सानाय नर सब्सक्राइब खाइतमदे भिडियो नुकनाय आतिखेनो भिडियो नरकना फुंनाय आगतलानि सिमिया पारामचेनि भिडियो नरकना फुंनाय जेटा नरक नुगियोख कताल कताल जागा कताल कताल सिनि कल्चर ना आबना नरकना सनो फुंनाय नरकना बु फुंनाय सुंग बनायने सो जति सालके लाइक कमेन्ट सब्सक्राइब शेयर ताइ जतनसे नांगमानि क कमेन्ट खायना तापक दे तिनि बाय आसुंग खुलुमखा ताइ बाय बाय Thank you.